Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan mempraktekkan tugas praktikum jaringan komputer, yaitu membuat sambungan kabel rollover. Atas nama Muhammad Saiful dengan NIM G231210028 dan Aurali Dewi Priastuti dengan NIM G231210011. Alat yang dibutuhkan adalah tang krimping, kemudian ada LAN tester, kemudian ada kabel LAN atau kabel UDP, kemudian RJ45 sebanyak 2 buah. Yang pertama, langkah-langkahnya yang pertama yaitu kita ngupas kabel dulu. Ngupas kabel dengan alat bantu, bisa cutter, bisa tang atau yang lainnya. Cuman yang perlu diperhatikan adalah untuk mengupas ini harus berhati-hati supaya tidak melukai kabel yang utamanya. Tapi di sini saya sudah membuat kabel yang sudah saya kupas terlebih dahulu supaya mempercepat. Jadi nanti tinggal dimasukkan ke RJ45 dan kita langsung dikrimping. Ya, pertama saya membuat sambungan strike dulu. Ini rollover. Kita pertama membuat sambungan strike, yaitu urutannya oranye putih oranye, hijau putih biru, biru putih hijau, coklat putih coklat. Ya, langsung aja. Ini sudah saya kupas dan sudah saya ukur terlebih dahulu, jadi tinggal dimasukkan. Seperti biasa, sambungan yang bagus adalah sambungan yang kulit kabelnya ikut masuk terjepit. Ya, sebelum dikrimping, pastikan dulu sambungannya benar dan kabel sudah masuk semua. Ya, kalau sudah yakin, kemudian krimping. Kita cek lagi. Ya, saya kira cukup. Kemudian yang kedua ini yang rollovernya, yaitu kebalikan dari yang strike. Kalau strike tadi diawali dengan oranye putih, kalau rollover diawali dengan coklat. Benar-benar kebalikan persis. Berarti sambungannya coklat putih, hijau biru putih, biru hijau putih, oranye putih. Sudah benar, langsung aja masukkan ke RJ45. Ini ya, sambungan yang bagus, yang benar, kulit kabelnya masuk ikut terjepit. Kemudian make sure lagi, pastikan sambungannya benar, kabel sudah masuk semua. Ya, cukup. Kemudian lakukan krimping. Cek, pastikan lagi, make sure nggak ada yang terlepas. Ya, berikut hasilnya. Nah, untuk sambungan rollover ini, tahunya kita bisa berfungsi atau enggak itu langsung kita gunakan ke medianya ya. Jadi kalau misal mau dites pakai LAN tester, dia nggak akan kedetek. Jadi
hasilnya akan tetap mati ya, seperti ini memang nggak bisa dideteksi dari ini, jadi kita taunya bisa apa enggak ya kita langsung aplikasikan ke medianya. Nggak akan nyala lampunya untuk sambungan rollover. Ya, saya kira cukup untuk praktikum jaringan komputer dengan sambungan kabel rollover. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.